Y no sabe bien el guamuchi tostado. El esquite, me acuerdo cuando se hacía mi abuelita, el esquite. Jamás lo volvió a probar. Cállate, porque va a decir Susi, ay, ¿cuándo? Porque no me hacían nada. No, es que Objeción, porque a ustedes les hacía esquite y a mí no. No, eran... era arroz con leche Eso ya, dulcillo. eso ya, pero dijiste esquites ahorita, no te hagas. No, hacía dulce de leche también. No, es ponteduros. Monteduro. Ah, a mí también me hacía. Ay, entonces ya está. Les hacía hasta pinole y no nomás eso. Eso, pinole. Ah, ¿Ustedes no les hizo pinole? Los uchepos que se echaba mi abuelita. Los uchepos, los tamales de, ¿cómo se llama? Las corundas también. Ahora, ahí en Tan Alto venden, yo me acuerdo hace mucho, había una señora que tenía un puesto, gorditas de horno, ceniza, y no sé qué tanto, tamales de ceniza. Por la calle de ahí donde estaba la terminal de antes, ¿no? Aún